Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, lungset hi ngolna thei, thina thei jong ahi, ti Minlal Haokip in asut ahin, lungset umtah ahin. Apat apat achaichan lunglut tah in ngaichai dingin kahin tem uve. Thusim ngai masang uvin hiche channel a dinga first time nahile, subscribe neina bolpeh diuvin. Chujongle thusim dang dang jong ahung ki upload teng nahet jing na ding notification bell a khun all in ana on in tin kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Gogo kitipa hi chaga ahin, anu toh amani bou in neocha a cheng lhon ahi. Gogo pa hi Gogo neo lai a aloi ho toh bim suiya achena uva, bim in ana lhuh khum a, ahinkho ana bei ahitai. Gogo le anu jong genthei tah in ahung cheng khom lhon in, Gogo apute in anu jah a, chapang cha nahi nalai in, nachapa dalhan lang, na in langa kile kit tan. Jithah nanei nom jongle nei tan. Nachapa agollhan a nang koma aum nom jongle um tante, atin. Ana jol jiuvin ahi. Ahinlah Gogo nu in achapa dalhah di agel thei pon. Hijeh chun genthei nikho hihen, kipa nikho hijongle achapa toh thohkhom din akigel lha tan. A in u neocha a chun achapa toh nop ni, hahsat ni thohkhom din acheng lhon tan ahi. Phat ahung che che in Gogo jong school kai thei ahung hitan. Akho uva government school a chun anun akeisah tan ahi. Gogo chapang neocha ahina lai jeh in anu lou gamla a kon thei pon. Niseh le school a gathah gapui angai jeh in, in vel hoa melei ho abol in, pon khon toh atho in. Gogo nu jong khatvei khatvei le ajipa angai jin, alunghel jeh in genthei akisa mama jin ahi. Ahin achapa Gogo amu ji tengle alunghelna le agentheina jouse amang ji tan. Phat ahung che che in Gogo jong class 7 ahin sim tan. Anu natohna ahin kithopi thei tan ahile, anu jong a-oldom tan ahi. Chuti ahi seh ule Gogo jong anu toh lou ache ji lhon in, kipah tah in loicha bangin akidai ji lhon in, koima umna lam hephalou in, khojing keikei jin a atong khom ji lhon in ahi. Amani nucha kingailut le kilungkhat tah a koima otcha louva hinkho aman khom lhon chu, khosung mi ti talou ahepha jousen a-otchapi uvin. Gogo hi chapang pha ahin, khosunga chapang seingai pen le chapang pha pen, asang len hihen, asang aneo jo hijongle, akivop mopi aumpon. Koima in jong achunga amusetna neokhat jong aneipon. Lekha jong athemin, a class uva jong asang pen pen in lolhinna ahin nei jin ahi. Phat ahung chal chal in ahile Gogo jong class 10 ahin sim tan, amel jong ahung gollhang tan. Mi melhoi tah le lekha them tah ahi jeh in, nungah adeicha aum soso tan. A school uva Gogo deicha lou behseh numei aumpon. Hoinu kitinu chun hatah in ahin deicha tan ahi. Amanu hi mihaote ahi. Akhosung uva haosate ahiuvin. Hijeh chun sum le pai ahaovin. Niseh le nehthei atuitui acho jin, Gogo anehsah jin, alung ahol hol ji tan ahi. Aloi apai ho koma, kakingai lhon e tin jong asei jin. Ahin Gogo in vang loi le pai bangin akivoppi tho in. Nikhat Hoinu in jong Gogo koma, U Go, hibang nakilungset a, nakingailu a, ibola dongma bola neibol lou ham? Lungset tah in neikingaipin, tin ajol tan ahi. Ahin Gogo in, Hoi, kalungtup kamolso toh ka in dongma kanei nompoi, atin ahile, Hoinu jong alhasen akap tan. Hibanga lunggel themmo lomlom nahi ham? Ikingai mana nalungtup namolso lou ding tina jong ahi deh poi, tin niseh le Gogo ajol jol jeng tan ahi. Gogo in jong agel in khatvei khatvei le kimo ngaipi ding tam tin jong agel jin. Ahin a insung dinmun ave jin ahile genthei chaga kihi hi a, kikingaipi jongle eisanga neijo le bolthei jo in hin jol kha le eidalhante, tin akigel jin, alungneo jin ahi. Chule anu in achunga kinepna sangtah anei le Anun kinepna jouse aneisun, ama bou ahi akigeldoh ji tengle, atha se kit jin. Ahin Hoinu in school ache seh le ajol tan. Aman seilou kah le, aloiho aseisah kit jin ahi. In kisana ahung seileu tan ahi. Hoinu hi mihaosate ahi jeh in anei agou akisongin. Hijeh in seingam lal le bolngam lal jong aneilou ahi. Hoinu in chutia Gogo ajol jing phat in Gogo in jong anu koma asei tan ahile. Anu in jong, Boipu, nao, nungah gollhang hina a kingai kiti chu aum demong ahi. Ahin, boi, dongma nei hi ineitoh le aphanan, ineikhel le hinkho setna ahi. Chule nang tilou kinepna di nanu hin kaneilou ahi. Kichih thei in, dongma nanei ding, naneilou ding chu nang thuthu ahi, ati tan ahi. Chutia anun asei phat chun Gogo jong akigel in, kakingaipi lou vang inla, eibol dan hi akingai bep bep kahi lhonin, eisugenthei behseh jeng tan, eilungset mong mong le kingaipi tange tin akigel lha tan ahi. Ajingin Gogo jong school ache tan ahile, gate a Hoinu in ana ngah in, akoma lhun in, U Go, nahung sot tave, kana ngalal dan chu, tin akhut in atuh in, school a classroom chan akilhon lutpi tan ahi. Nilhah school kai kikhen in akilhon lhon tan. Gogo in Hoinu koma, Hoi, neilungset mong mong ham, tin adong tan ahile, Hoinu in jong, U Go, kalungset, kalungset lou nahet hila. Phat hitichan hi kaumchan a pat nahet theilou ham? Hibang nakilungset a nang la loina avu lou dan a, natah hen hun, ahin tin. Gogo in jong, Hoi, nao ven, ken jong nang kalungset mo, kadei mo nahipon. Ka in u nahung mu chula, kei michaga migenthei kahi in, nadei banga kahin kipasah joulou ding, nalungdei jong ima kabolpeh joulou ding. Chule kei hi kanu dinga kinepna um sunsun chu kahi jeh in, thildang thildang a kaboi nompoi. Ahin Hoi, neilungset mong mong a, neingailut mong mong ahile, kasei ho chu nalungthim a ching jing inlang, lungsetna dihtah chu neilungset in, kei jong nang tilou lungdang gel dange, tin ahile, Hoinu jong akipah behseh in, He U Go, nasei jouse kanom e. Hitia kalungset naneisanpeh ding ngalal a hinkho mang kahi, kakipah behseh e, atin Gogo chu akoi in, amai laitah, lampi laitah chun aga muah tan ahi. Gogo in lungsetna dihtah lungset, hijongle Hoinu in avel avel a asei a, ummo toumo leuva alha phat in, amani jong akingai chu ahi lhon tai. Niseh le school a akilhon ji lhon in, school sunga jong amani bou akivop ji lhon in, Hoinu in Gogo chu midang toh akivop di jong adeipon, adeh a numei toh aga kihou di maimai jong adeipon. Neilou bol a abol kiti ho khu atho tan ahi. Hoinu te chu mihao ahi jeh uvin Hoinu in jong Gogo a dingin phone khat ahin pohpeh tan. Gogo in jong, Hoi, ipi nabol naham? Tua phone ichoi lhon le iti lekha isimdoh lhon ding ham, tin anun anompon. Ahin Hoinu in, U Go, kaneo a pat kahin choi ahitan, ima katipoi. Exam la kapass, kapass jingin, aphalama iman le ima atipoi, neingai jilou, neingai phat phat le ikihou ji nadi hi chu me. Chikisan jong helou, mimo, atin anuisat in ahi. Gogo chu ada lheh vangin adongmanu thusei chu la apalkeh nom kit pon. Anop ada kibangin, a in a ahin kichoi tan. In alhun in anu in ahin mudoh tan. Boi, hoilah a phone nan kichoi ham, ole namu ngam ham, tin adongin ahile, Gogo in jong ahipoi, min eipeh ahi, atin. Chensat in aseidoh ngam pon ahi. Nilhah an aneh jou lhon in lekha sim di aga ti le, Hoinu in ahin call in ahung tot in, kei chun la alah a ji nahet lou ding ham, kahisah ahi, ahin tin. Ahile U Go in jong akiseina kha ahile, chipen tah chu, tin akitoh lhon in, anui anui lhon tan ahile, Gogo anu ahungin, Boi, ipi nasei sei hia nachanga angol banga nanui nui ham, atin ahile, Gogo in jong gangchel in henge akikhah tan, ama jong ajahcha behseh in, alei apat tan deh chan in ahi. Anu in Gogo jah a, Boi, tua phone a nanui nui le lekha nasimdoh ding hinam, Ven kanao, nachunnu in kinepna kanei sunsun nahi, sumil hih in o, atin adalha tan ahi. Gogo vin Hoinu chu aga le houvin ahile, Hoinu in, U Go, nanu chun ipi pi asei ham? Jachat aume, atin ahile, Gogo vin, Nahet chu la kasei tah chu me. Kei tilou hi keini nucha dinga kinepna ding umlou ahi, atin. Hoinu jah a lekha sim ta hite, atin call athat tan ahi. Hitichun niseh le akihou jing lhon tan ahile, akingam sung lheh lhon tan. Akidaidai ji lhonin khatvei khatvei le jummo thimthim in akidai ji lhon tan ahile, Gogo vin jong Hoinu jong akihou jing lhon phat in ahin ngai cheh cheh tan. Akihou lhon loule ahung um thei ji tapon. Masanga anu toh nomtah a bu nekhom, lou konkhom, nuikhom pa chu anu ahin dalbol thimthim tan ahi. Ajeh chu anu jah a thu asei ngam aum ji lou jeh in, atamjon lou akon jongle achom chom in abung jin. Hoinu in jong aphat cheh in ahin call tan, lekha sim di jong adon behseh lhon tapon. Atamjon akihou hou ji lhon tan ahi. Gogo nu jong alungdong tan, kachapa hi iti di hitam? Ahitile mi soh di hinam, tin alungkham lheh jeng tan. Ima la asei nom behseh pon. Ama abol thei sun jingkah le houin aga taopeh jin. Abang le anatohna a atao jin. Phat ahung chalchal in matric exam jong ahin bol tauvin ahile, Gogo jong first in ahung lolhingin akipah lheh jeng lhonin. Ahin akipah lheh lhon vangin anu lungthim a chun, aban hoiya kakeisah diham? Sum hoiya kahol a kachapa lekha phatea kasimsah diham? Tin alunggim tan ahi. Langkhat langa Gogo la anu lunggimna hepha louvin a room sunga pon akikhukhumin adongmanu toh amethe thu ji lhonin. Hahsa lheh jongle aban simlou thei ahilou jeh in, Gogo toh anu in school akai tokah uvin sum lona thei thei alo lhon tan ahi. Gogo jong class 11 chu ahin sim pan tan, adongmanu toh school khat akaikhom lhonin. Nom asa lheh lhonin, masanga akivop lhon bangin akivop jing lhonin, koima otcha behseh louvin hinkho ahin mang lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin a senior ho khat, Haopu kiti khat in Hoinu chu ahin deichat tan. Niseh le aloiho toh Hoinu koma chun ahung jiuvin, Haopute jong mihao, mi nomsate, apa chun business abol ahin sum le pai kivat loute ahiu ahi. Niseh a Hoinu hela ahung jiu chu Gogo vin ama lheh jengin, ahin ima la asei ngam pon. Haopute chu mihaote ahi jiuvin loi le pai jong ahouvin, bol ngam lal, sei ngam lal jong anei kit pon ahi. Haopu Hoinu koma ahung sih le Gogo toh ana umkhom jing lhonin, hijeh chun nikhat hi Haopu Gogo koma hungin, Hoinu toh nakingai ham? Tin ahung dong tan ahi. Gogo vin jong, Henge, kakingai lhon e, high school a pat kahung kingai lhon ahi, ati tan. Hitichun adonbut tan ahile Haopu in jong, Kidang sana nangni nana kingai lhon hi kingah doh in, Go, phachom ponte, injo le kalunghang le phalou ding ahi, among monga ipi kisonpi nanei a nakingaipi ham? Atin thungailou tahtah in ahouvin, Nangni nucha niseh a kasum kipoh jat bon kumlhung a mu jou lhon lou dinga, tilou lou bol hih in, warning abol in adalha tan ahi. Gogo vin jong Haopu in ahouna chu agel le jachat toh, lunghan toh, lhaset toh, thangtom atho tan. Nilhah in Gogo in jong Hoinu akol in Haopu le aloiho thusei chu aseijin, kilhaset lheh jeng tan. Ahin Hoinu in, U Go, ipi chi ho pouva nalung neo ham, ipi nasei sei hih e. Ngadoh in, ikilungset pou le kon ipi sei jongle pangdet hite, atin alhamon jingin ahi. Phat achalchal in Haopu jong niseh le ache ngai bangin Hoinu koma che din ache jing tan. Adei ding thil achohpeh jin adasasan apepe ji tan. Haopu le Hoinu jong akihou thei panpan lhon tan ahi. Khatvei khatvei akihou ji lhon chu Gogo vin amu jin, ama lheh jin ahin, ima la asei ngam ji pon. Amani kikah a kipah tah a kihouna alhom tan. Atamjon kiginmona ahi jing tan. Gogo vin jong alungset doh mong mong ahi phat in ahinkho agenthei lheh jing tan. Lekha jong asim thei tapon, Hoinu toh bou akihou nom tan. Akinah nah ji lhon vangin akihoupi poupou le alungnom in, langkhat a Hoinu le Haopu jong akingamsung jep jep lhon tan, phone a jong akihou hou ji lhon tan ahi. Gogo in call abol ji teng kah kah le abiu ji jing tan, aman jong koi toh nakihou ham tia adoh ji teng le alep le lep jin, aloi ho toh kihou dan in alep ji tan ahi. Ahin Gogo in thil umdan ahe in, ahin ima asei ngam pon. Kasei a, kakinah lhon a, kakikhenlo lhon sangin tin, hetna sasa in akihetmo sah ji tan ahi. Hoinu le Haopu jong atamjon akihou ji lhon in, school a jong atamjon akivop ji lhon tan. Ahin Hoinu in Gogo koma, U Go, lunghang ji hih in, Haopu toh kakivop ji khu eijol jol jinga, kathei da behseh jeh a kakimoh vop pipi ahi bouve atin, alhamon jin, ahin Gogo alungmon ji nan, ahin alha adam thei pon ahi. Hoinu in jong a U Go alungset thou nan, ahin Gogo toh akingai sangin, Haopu toh akivop le nom asan. Ajeh chu Haopu chu mihaote ahi jeh in, adeidei jong asohpeh jouvin, anopnopna a jong apui jouvin ahi. Ahin Gogo in vang ima la abolpeh kha pon, koima jong akilhondohpi ji pon. Ahin Gogo in mitvet akipana ding ima aboldoh jou lou vangin, apeh thei sun alungsetna dihtah vang chu achan jingin ahi. Hoinu in jong Gogo chu adalbol cheh cheh tan, aloi hon, U Go toh nakingai lhon hilou ham, tia adoh ji teng leu, aman jong kakingai lhon na chu. Gogo jong nilhah khat Hoinu le Haopu umchan athima behseh in akol tan, adong tan ahi. Pathen neiseipeh in, Haopu toh khun nakihou lhon ham, ahilouleh nakingai lhon ham? Chenset in neiseipeh in, tin adong tan ahi. Hoinu in jong lunghang tah in, nangpa hin ibola mi toh neigin momo jeng ham? Mi toh neigin momo jeng sangin neikhendoh in, kathei chim behseh e, tin call athat tan. Avel vel a ale call vangin apick tapon, abang le reject abol jin, abang le call off in akoi jin. Gogo jong a imu thei mong mong tapon. An jong ane nom tapon, lekha jong asim nom tapon. Jan a chun ajan lhiso tan ahi. Jan khangkim in aman jong avel in acall kit tan ahile, "The number you are calling is sleeping with her boyfriend," anti tan ahi. Gogo jong lunghang toh, lhaset toh akop pumin, avel vel in acall tan ahile, reject akibol bol jeng tan. Achai chai nan message ahung kithot in, "Mi toh neigin momo hilou ham, tuchu neigin mo kit tang," tin Hoinu in message ahin text in ahi. Chun Gogo jong alunghang lheh vangin, Hoinu chu alungset mong mong ahitah jeh chun, avel a ikihou thei kit kha le tin themmo lou sasa in, themmo akichan in, message athot in, "Hoi, nao ima jouse kei themmo jeh ahi. Nei ngaidam in, kana lungset behseh jeh a kalung neo kha ahi e. Mi toh kaginmo jong ahipoi. Mi toh nakihou ding amel mel jong kanom poi. Lungset tah in nei ngaidam teitei in. Khatvei beh hijongle nin houvin angol pai ding kahitai," tin atext tan ahile, phat khat chomkhat jou lang pen Hoinu in ahin call in, amumu in aring jong ginsah man louvin gangchel in alha tan. "Hello, Hoi, kakipah behseh e, nin call," atin ahile, Hoinu in, "Tukal avel a mi toh neiginmo kit a, thu ngailou lou nansei kit le ikivel hou lou ding ahitai," tin call chu athat pai kit tan ahi. Gogo in jong alungset pen Hoinu toh masang banga nomtah a kihouva, phat le ni, chal lam jong hephalou ana kihou ji lhon lai chu ageldoh in, alhangai lheh jingin, kou kit ding anomin, ahin kou kit thei lah ahitapon. Khovah ding kon lam ahitan, Gogo jong akigel gel jingin, "Kei mi chaga mi genthei hitia min eibol hi kakilom mo poi. Kachan dia lom mong ahi, Hoinu hi milmei tange," tin akigel jin. Ahin alungset khat mong mong chu ahitah jeh in mil ding ati jongle ahithei kit jipon. Khatvei khatvei le ama le ama akioimo jin, "Ibola seilou lou ding kana sei kha ham? Mi jousen loi le pai kinei cheh a, akimoh vop vop jong hinte," tin agel jin. Ahin Hoinu in akingaitil lhon a, midang toh akivop mai mai ding jong agel kit jin. Ahile ahung builha jing tan ahi. Hoinu hin eilungset lou hitante tin agel jin ahin, chubanga eina lungset a, tukah a ama chu ti jeng ding tin agel kit jin. Khatvei khatvei kit le, Haopu le aloi ho chunga alunghang jin, alungthim a athat nom lheh jin ahi. Hitichun jan khovah a akigel khovah tan, ajing kho ahung vah in, akisutheng in, leitol a atouvin mol le lhang ho aven ahile, amo alunghel hel in, alhi amo apot pot tan, alungthim a apa ahin geldoh in, kapa ana dam le o, hiti lom lom hin genthei pong katin, mi lung jong lunglhai jou nange tia alungthim a jat jat agel a, leitol manglanga mun khat avet a, atouva chatlou beh a atou chu anun ahin mudoh tan. Anun jong ahungin, ahin kouvin, Boi, iti nahi ham? Angolna bange. An hung kineh in, school che phat jong ahitai, tin akou tan ahile, Gogo jong akindon in, hichu o ba, atin, an ahin neh lhon tan. Ana neh lhon pet in anu in, Boi, tulai ipi nahi ham? Inati ham? Masang toh nakilou tahih e. Lekha la nasim kha tapon, tin adong tan ahile, Gogo in jong Hoinu toh akikah lhon, aboina ho jouse asei tan ahile, anu in jong, Boi, kasei masat pen nia pat kaginmo ahitan, hitia thil ahung um ding ahinlah, chapang ngol nahi talou jeh a ima jouse athoh dan themnan nate tia kana jah da lou ahi. Boi ven, numei hijat akisei vanga lungneo, ilungthim jong kikhel jeng jeng ahi. Tulai numei atamjo hin lungset dihtah sangin nopsahna alheng jo tauve. Eini nucha chu kon eikichenpi mong mong lhon ding ham? Lungmong tah in eiumkhompi lhon dem, tia nagel ham? Chijeh a hi kakinepna umsun nahi kana ti jing ahin. Tun jong kicheh thei in, Boi, jole ni lekha sim boilo intin, ima nahidoh lou ding ahi, tin anun atilkhouvin, an neh toh akop lhon tan ahi. An aneh jou lhonin school ache tan, agalhun chun Haopu le Hoinu jong classroom a ana toukhom lhonin nehthei ana nekhom lhonin, Hoinu in Gogo amu phatnin ajah acha thimin, Gogo vang ima khohsah lou ho bangin aumin, atouna a thipchanin atouvin. Chuin Haopu le aloi ho ahung uvin, Gogo jah a, tuni namut afuh mo na e, name tui thim lou ham, tin a eng engin ahin dai uvin, anuisat uvin, adalha tauvin ahi. Amaho apotdoh jou uvin, Gogo jong jachat le lhaset akomin, Hoinu jong ve ngam lou le hou ngam louvin hinkho amangin. Chomkhat jouvin Hoinu ahungin, U Go, ipi nati ham? Chi mingol ho thusei ima a gel ngai poi, atin ahung lhemin ahi. Ahin Gogo vin, Hoi, hitobang thil ahung lhun ding hi kana hetsa ahi. Athoh hah lheh e. Ahin thoh hamham dingin kakilhamonin, ahin mihem hi nan kajou jipon. Kachan dia lom jong ahi nai. Michagate, gentheite ding hitobang ho hi kachan diuva lom mong ahi, tin akapdoh leu jeng tan ahi. Hoinu in jong, U Go, hiti chun um hih in, kave jou poi. Kei kaum nai, tin alhemin ahi. Ahin Gogo vin, Hoi, nao, nang naum tah jeh a hi hibanga kagenthei ahi. Lungset tah in neisugenthei hih in, kagenthei na akilang dehset in kapu jou poi, atin. Hoinu in jong, U Go, kei themmo ahi, nei ngaidam in, tin ngaidam akithum tan ahi. Gogo vin jong, Nao, ngaidam thum hih jongle chun ngaidam sa nahi, atin. Hoinu in jong Gogo mitlhi athehpeh in, Gollhang pipi, nakap ji hih e, homo, tin adai in ahile Gogo jong jachat sasan, ame toh umo sesu tan. Hitichun ni thum ho tobang chu phaten akihou ji lhon nan, ahin khatvei khatvei le akiboi jep jep ji lhonin. Ahin phat ahung chalchal in Hoinu le Haopu jong akingai e ti thu Gogo vin ahin ja tan ahin. Hinlah Gogo vin Hoinu adongin ahile, Hoinu alunghang leilei in ahi. Gogo vin akihou da sangin tin hena sasan akihetmosah jo tan. Ahinlah ahinkho genthei behseh e. An jong aneh nom tapon, ahinkho jong asuhsah in aum thei tapon. Anun itobanga ahila ataopeh vangin aphachom tapon. Gogo chu Hoinu ngaina a angol kigo ahitan. Ahin Hoinu in Gogo adalbol cheh cheh in, amitmu mu in Haopu toh nomtah in hinkho ahin mang pan lhon tan. Aloi agol ho koma Gogo toh kakikhen tai tin ana sei ji tan ahi. Phone a jong ahoupi nom tapon, ahin call phat tengle kah le anu toh akihousah jin, kah le anaote toh akihousah jin. Ka umpoi, ka u aumpoi, ahilouleh kachanu aumpoi tin akilep pan tan ahi. Hitia Hoinu in Gogo abol phat chun, Gogo jong Hoinu kimupia phatea kihoupia, eikhen jongle phaten eilhadoh hen, tin agelin, nikhat hi Hoinu te in a din ahung potdoh tan. Sum aneilou jeh in, akenga Hoinu te in lam chu ajon tan ahi. Hoinu te kho chu amaho kho agam a gamla ahin, kenga chena ding hahsa tah ahi jeh in, Gogo vang chun lungthim natna pum le lunggel hahsatna nei puma che ahi jeh chun alam jot lam jong akihet pon. Ache ache tan ahile nilhah lang hin Hoinu te kho chu agalhung tan ahi. Khomi ho koma chun Hoinu te in adong tan. Ache tan ahile Hoinu te in a chun Bolero khat ana kinga in, veranda a chun Hoinu toh Houpu toh aloi ho Hoinu anu ana toukhom uvin, Houpu in amu phat in alut ngam tapon. Hoinu chu acall tan ahile call chu atha pehpeh jeng tan. Achaichai nan anun ana pick in, Boi, koi nahi ham? Hoinu aumpoi, aloi ho toh apotdoh e, tin ahin sei tan ahi. Gogo jong mo alut dia alut ngam pon. Call abol vangin la ahoupi chom deh pon ahile achaichai nan ama jong lhasetah in a in lam ahung kile kit tan ahi. Jan khang in, in ahung lhung tan, anu in ana ngah in, Boipu, hoiya che nahi ham? Boi, angol mongmong nahi tam? Ibola nachunnu hitia hi nei lunggimsah ham? Boi, kin nang tilou kinepna ding kanei poi. Kahinna jong nahi, kati nahi, heimil hih in. Ibola nahe heimil hitam? Ibola nalungset lou le nahepha lou numei khat jeh a nahinkho nachuche chat vei got jeng hitam, tin akap jeng tan ahi. Gogo chu thusei ding asa in anu ngailu in, ahin alungthim a Hoinu angaina le Hoinu in abolna ho agel ji tengle apon abehseh jingin, aheimil thei pon, alunga alanglang jing tan. Hoinu in Gogo chutia abol phat chun Gogo school jong ache nom tapon, lekha sim jong anga tan ahi. Gogo chun Hoinu chu heimil ding atia agel lai chanin angaina joh asang cheh cheh in, Hoinu le Houpu kicheng ding ahitai ti thu Gogo in ajah chun alhase behseh in, ahinkho agentheina akibe cheh in, ama dingin van hung khilha abang jeng tan. Gogo in jong Hoinu achaina ding beh hijongle kihoupi nge tia acall le a number ache tapon. Gakimupi dila ache ngam kit pon ahi. Hitia Gogo in Hoinu hinglai pul adou dou jing phat chun Gogo jong angol bang abang tan. Khatvei khatvei le ahung mo anui nui jin, abang le akap jin, khatvei le Hoi, nao nei ngaidam o tin ahung kap jin ahi. Hitia angol tabang aum phat chun anu alunggim behseh in amo lhi soso tan ahi. Phat ahung che che in Hoinu le Houpu jong akicheng lhon tan ahi. Gogo vang chu alhoh akisuhmo cheh cheh tan. Anun la ajanna ding sum aneilou jeh in angol pai tan. Houpi thei jong ahi tapon ahi. Gogo chu anu in kinepna anei sunsun hijongle tun ahin laipul adouvin, natoh ji jong ahe tapon, alhiso pipi jeng tan. Masanga gollhang melhoi tah le mi jousen adeichat pa chu tun koiman adei tapon ahi. Gogo jong angol ahi tah jeh in, in a aum thim tapon, amo vava ji tan. Nen lah a thil ho amo neh neh ji tan ahile, phat chomkhat jouvin Gogo atahsa ahung dammo tan. Anu in la ajanna di sum anei jou pon, alungdon man in apu te ho, apalen te ho koma sum agathum in ahile, aseidoh lou vang uvin, mingol janna a sum tamtah asen ding a-it uvin ape nom ji pouvin ahi. Gogo jong anatna akhoh cheh cheh in, anun la ajan jou tapon. Niseh le amit a mitlhi hul man louvin achapa thi ding chu amo anga tho tan. Anu lungmit a aneo lai a lou akon khom ji lhon, akipah le thanom tah a anui khom ji lhon lai ageldoh in, apa matah a bei a genthei tah a achapa ahin khoukhah a, tua ima lou a ahinkho amo bei jeng ding agel le alhase jin. Phat chomkhat jouvin Gogo aleiset in hinkho abei tan, apa koma avui tauvin ahi. Gogo, anu thom hao tah a achangin, bu neh ji, tui don ji ahe tapon. Niseh a puldouna le akana a tilou adang aum tapon. Lhanmol a ache jin ajipa le achapa lhan aga kap jin. Achapa le aji akou jin. Nangni nomtah a leiset gentheina jouse dalha a, vana nomtah a na um lhon ahitan. Kei vang kachangin kamong jou mong mong poi. Kei jong neihung pui lhon o tin akap ji tan. Lunggel genthei tah a hinkho aman jin, an jong ane nom tapon. Atah a sah lhadai cheche in acheichei nan Gogo nu jong aleiset hinkho ana beilo tan, achapa toh ajipa koma avui tauvin ahi. Hichan chun lungset umtah thusim chu akichai tai. Ahin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.